Buen día, pues ahora vamos a estar haciendo las auscultaciones cardíacas. Vamos a empezar con el foco 1, el aórtico. Este se localiza en el segundo espacio intercostal, en la línea paraesternal derecha. ¿Okay? Después vamos a escuchar el foco 2, es el pulmonar. Este se encuentra en el segundo espacio intercostal, en la línea paraesternal izquierda. ¿Okay? Aquí escuchamos. En este se escucha la diástole, que corresponde al segundo sonido y es el más audible. Es el cierre de las válvulas senoidales, aórtica y pulmonar. También después vamos a pasar al tercer foco, que sería el tricuspidio. Este se encuentra en el tercer espacio intercostal, en la línea paraesternal izquierda. Luego de este pasamos al foco 4, que es el mitral. Este se encuentra en el cuarto o quinto espacio intercostal, en la línea media clavicular izquierda. Este es el primer sonido en el foco 3 y 4, sístole, que es el cierre de las válvulas auriculoventriculares, mitral y tricúspide.